Good.
Cierto. Wspólna.
Spillerमध्ये रोमन
Aquí me la metí y tal. Also, 6 tot 2.
Lykke. Så er det her. Tøj. Tøj op. Oh my god. Sögur. Maður segir bara sögur. Ég var að lega sögur. Spurði alveg. Ég ætla að heyra það að það mála.
Nooit hersen van man. Net als een bier van de man. Look at it. Druk gezet.
fyrsta, þú ert á 39. Já, Bíddu. Hvað er að tala um? Þú ert ready?
Si dentro that's nice.
þessu fyrir? Nei. Jú.
Zo, han har ett jävla... Men han är ju... Ja. Du ligger bara ta kaffe där. Yes, yeah, det gick så. Ska vi gå? You get take.
benim mesele. Sonra da mesela de 40 lira ne yani? Yes. Nee.
Kastaði ég alltaf með vinstri?
Nei, hvað er þetta?
þetta er venjist þessu. Ég hefði ekki hægt að stoppa, ég hefði hægt að Hvað er það? Ég held að þetta verður fagnum vel. En það? Jú, þú náttúrulega þú vilt ekki að eyða ekki dæmi til að byrja að ræða. Þegar þú skor.
tveim hjálpir. Já, þetta var alveg stórglæsilegur leikur. Ná að klára. Já, við þurfum ekki verkefni það. Þetta var besti leikur kvöldsins hjá mér. Ég er með fín, þú veist, ágætt meðal með að ég kemst til aldrei í sko. Ég skal bara segja, hvað er það? Hvað heitir það? Ég skaut ekki, sko, ég selsinn skjókið. Ég hafði aldrei leikið á móti hann. Það var með samt 3 góð. Já, ég hef ekki byrjuð það og hef ekki séð það. Ég fæ einhvern í fyrsta.
Komnir einhver leikir? Já. Setna hólf. Þeir eru á 16, Ágúst og Jason, Axel skrifar, 15, Árni Gísli Víðir Freyr, Atli Steinar skrifar, 13, Stefán Örn og Júlían Nóni, spjaldi 13 og Alli Helga skrifar, 12, Pétur Örn og Jónas og Guðmundur Óli skrifar, Viðar Vald, Tóni Ólafsson 11, Pétur Helgason skrifar, Ægir Eybjörn, Artur Gylfur 10 og Einar Helgi skrifar, svo 8, Valur og Tan og Sverrir Freyr skrifar þann leik. Þetta var 58. Taka aftur bara. Já, þetta aftur. Það var þetta að gera. Kom ekki.
35. Sjö.
51.2. Leg group. It's too much.
Super tapaði hérna.
Já.
Bara leiðinlegur, bara svo litur. Það skiptir ekki bara sem þau eru háa og þau eru snöggir þess. Já. Þú þetta bara. Dabbi tekur þetta ekki. Rétt svar. Unnar. Sýtt með hann.
Margir liðar. Það hefur þú góð. Nei. Skemmtilega með hóður. Já. Unnið. Svo í strenni? Nei. Þetta sé það. Jú, ég er snið. Hann er klárt. Þetta er hún. Ég er það. Það er útskotið. Er þetta ekki bara nóg?
16.
56. Helvítis fiskana, jöp! Þetta er bara skjátsjátt.
Ekki strax. Tókst þið? Það er þetta fínt. Það er verið hjálpað í svona ánægð. Bara upp á því. Já, það er minn út að það mættin aftur.
60. 80 skoraði rétt.
Til hamingju með þetta. Þetta er single-dag. Þetta er single 19. Það er svolítið. Fyrsta liðið var sem Hvað er þetta? Já, ég fannst skriða úrslitaleikin. Já, ég sjá það bara að kasta það bara í Svo eftir því að kasta það bara og kasta eins og sæti. Það er 66. Kasta það bara hann er bara gott að þessu samt, sko. Já, það er algjörlega. Það er bara að koma hjá hann. Það snýst náttúrulega líka bara um að muna, ekki gera reitt. Já, bara sjá þetta fyrir þessu, sko. Það er ekki það, sko. Það er einhvern einasta skipti sem kannski á þessu veikur. Það er ekki 80 mínútur. Þessi að þessu. Þetta er eitthvað sem ég kom til að horfa á. Þetta er eitthvað bara að ég gera þetta bankar en alltaf efri mál. Ég gera þetta
var svolítið svona... En það verður fljótir, amma er að passa. Það verður fljótir, amma er að passa. Nýtum var svona. Nei, hún fer að svo svona tvöður. Baka. Hún er öðru tíma. Rækta hans upp fyrir fiskil. Nei, Rækta hans upp fyrir fiskil. Já, æsku, bestu fiskil. Já, hún var eitthvað aldrei heima en hún var heima að skjáma okkur. Það er gott við að kæla. Allt við það er nú þeir. Hvað sjá þetta skvísu? Já, það er svo við það. Herru, það er tóm. Jú, maður er einhver. Monster í æði. Það er monster í æði. Þóttna gísla hana líka. Meira? Nei. Út fyrir. Víðar, byrjar líkin. Byrjum við ekki rann til.
Það svona. Já. Fuck off. Já, það er merkilegt.
Sett inn. Á nýju. Ok. Það er sens. Nei. Brýt. Vá. Þetta var frábært. Game shot. Dynamite. Það er áhugaverð leikur. Vá, þetta var lélegast í kvöld. Svona klæmast. Ég ætla að negla þessi pílum í með það. Þú veist hvað hann bráða það? Það er eins og mjög líf. Ég var maður orð sem þetta bróðið í. Hann er bara ekki 5 minútur að dæma gleði. Það er eitthvað verið stórkostlegt dag. Hvað? Ég hef bara gefið 5 minútur og svo þið bara þetta. Búið. Hann er kominn. Þegar voru frá Pétur á það og fyrir að maður frá það. Það var fint. Einn, alla. Já, það er bara að þú sjátt að fyrir það byrjaði 12. Einn. Já, það er næri tótt. Það er komið svo mest og tímulega eftir og það er að svo mest 6 mánuði á heimilínu. Ég kann það. Það var þessu styrtur í bæði. Í 300 var það þessu 47. Æ, komur eitthvað 57. Já, koma til að valla á mótari. Hvað? Það er 9 Pétur. Ég sagði það ekki. Náðan aðeins að döfla því. Það er gaman. Svo er ég að skoða svo óðum maður í hútt. Skoða tölfræði. Ég skoða ég nú úti. Ég skoðaði bara töfluna. Samanlega nýjir eftir það. Já, 6 mánuðir. Það var 5 mánuðir. Ég gæti þetta þú, sko, ég klika eins og núlinu. Svo myndi ég fram til 8 og 6 til að áli. Það er ekki aðeins sem mest, en ja. Axel Rakkar sem hefur tóninn, maðurinn hér og ég á kasti. Já. Sjáðu tölfræði. Það er 6. Hvað er næstu mánuðið? Getur ekki sagt að sjá um kastinu einu svona. Hún alveg síðan. Það má ekki verið þinn. Það er líka bara þess. Það var knusið hjá hann. Reyna að koma til. Jó, veitir nú er það komið? Nei. Það var komið. Hvað? Þú varst bara að vinna í kérinu. Hvað var hann með heila? Hæ? 66. Nýja kastið. Hver mun hann á kastunni? Sem mun á kastunni einu sko? Það er nýtt. Já. Hverju breytir upp? Sverri nýtt í það. Læni.
það er tening.